Parvas cosa che bla, moja žena ančečata su jal teremot smo letali, ja jaz sem jaz kje je haravi, tako sem jaz. Traj začela te velika, ta na dvorje, sem držal ženu, ančečata se je kladla pa hormies nas. Kaj tole pa sakaš kamion za te, kad nije bilo še ceste do za kraja. Mi drugi smo pensali, da tiste, za kuj pa so kamion se je vse treslo. Antara, invece pa še tista druga družina, ona ujekala, njokal, sam pa še ona jest. Tako sam bila plat u pest, nisam mogla ušafat mize, zak mi metalo sa nanče. A na to smo videli tole tle. Kako dvorje, una kodi Hleria, je urila proprio kako dvorje. Anfisa je delala časa. Je bilo strašno, vidite, ne bo rdečo. Artistin je prišlo von Ankadiš, anan rumor tle se čulo tle dol. Tista hiša tle di front, kar je bilo ta zate šlo vse dol. Ni moglo pasati, ki je prišlo vse dol, tle se je apena tekrat pasovalo gor notre zozane. So bile vse hiše blizu, na druzi, kot po tih starih vaseh, ne. Per il tle, Paolo, muro mit malo lette teha, kai del 61. E le televisioni l'ho dovuta tenere io perché se no cadeva giù. Le notte ti ste tazzine, se dolizza solo do. Antas mobilità buone. Se wasne lo se luce, se mi vidlo nič več tama. Antas mu se klisal dan teatru, antas mu živijo sta. Je bilo puno strahu, d'accordo, però chi je drugih je bilo slabs, anzi, ljudje, tukaj so pa manjka ljudje, a to je ne bi hudo hišo, prijeto poklesajo more, ma ljudi ne pridejo bis nazaj. Antakačite da vam povem, strah, se ga čuje sam sabo, se ga ne more skazati. Jaz, ker se ga ne naperje, jaz se tresim od nervoza. Tako ostane ti strah, pa bo treslo, ali kar imamo spati, soprattutto, ki dol, ma kakor je uiske, E sa terremoti, maremoti, se ubivano, catastrofi naturali.
questa hisä. Se ei ole perillä, että kyllä. Ja. Antistu traanho navar. Se ei ole vidilo samo traana, että kyllä ei ole tielellä. Se ei ole perillä. Questa hisä. Tässä oli mulle verittä su antista. Adesso è nuovo, quasi tutto nuovo.
das po mil tendone, telle. Hopo varta, smo horza žilunan, a tu horno smo spal po sfero, res smo liku mačke, kad preklada bat. Ma tende su pašle potara. Še več kosa ni potara su pašle tende. Osti. A da smo hodili spat honad vas. Smo koleza tukli po tlan, telonan, a smo vsi spali. Samo en mož je spal le do kambre. Vsakon kaj, pa ja, terremoti, in mi se nismo čuli. Je bil. Sam bil 3 leta. Sam spal v Ja, v garaži. garaži. Tam, siccome garaži imam unijan samo terasu te na vrh, tega sam imel. Allora sam zadvidu, vrata te velike, sam pustil vrata kot iz teatru, sam uzel pastijuče notre, no stufu, televizor, pa na to. Pastijo pa se gledalo do konce sči, televizor duvato, stufa gat. Non mi interessa, della levrata. Beh, ti stajut, ki so nam dali za postrojiti, nam je stal dobro, da smo prišlo bolj lepo ambaza, ki je prišla bolj prestrojena in prišlo vse bolj lepo tu. Tle, pri nas niso bili mrtvi, nobeden nam verjeni. Že puno tega, da veš, da nima. Allora, vse kar so pomalo, vse je bilo dobro, vse je prestrojilo. Prišlo bolj lepo, bolj čedno, bolj vse. Tala vas ni bila tako velika, pred bi rada lahko tako. Je destinano, Azzida vecchia, Azzida nuova. Gente nuova, gente vecchia. Nu tisti štir stari oskubeni, jaz sam sama, tlej sama. Ih je malo ljudi. Allora nije več, nije ne uniona, nije nič. Vsak za se. Vsak svoj. Cioè, ognuno per sé. Cioè, se c'è un bisogno si corre, se leti, se pomaga. Ma c'è me nije več kontrat. Smo se vsa pa zvečer. Se je pogovorilo, se je posmejalo, mislim, da... A tret. Le tako je bilo. Svet je bil, le je nič ofril svet. Però io sono stata boš prije, sarale. Ja, ben, sale sedije, certo. Sale istrojena, pred nisem imela štenga notre. Sem imela štenga od zuna, tukaj je bila štala, sale imam klije. Tle, ki sem imela repoštiljo, je kučinin. Certo, sale che imam bolj comodità, na porcellene. Però il sacrificio, vse vinjeska sem naredila, da sem morala vse sama. Sem bil mlad. Ero giovane.
allora se al predian già sni delat hodit na zornado sa non c'è. Tiste i blu življenje. Je bilo veliko jaz, ki sem imela štalo tle takano od hiše, ano niso imeli ta par hiš. Allora niso imeli hiše na vendo dost zajt, ano ni. Allora neki držaš vino hoditi, bila na vita hoditi fin do zakrej. Ja smo ih držali malo cajt, ampak potem bilo zasulo, tako vse stroji, da potem smo, pa to ni bilo ljudi za graditi več. Ja, možem bilo redonda in delali, niso delali contadini, so nekaj parkovali tako, kar so bili kako rivivere. Ja, svet se je držalo vse dno. Vsi so dali na držmo tiste, za kar nam mogoče. Ljudje niso tako, da se moraš je bilo bolj komunita kot ljudje. Ovo sada je lepo, sada kje smo imeli vse te komoditate? Kje v banju? Tam pa toce. Ova deca je bila tam pa toce, tele hiša so ronali blizu patoka. Za kje je bila voda, za kje je bilo nača pompa, kje v basenu. Tukaj so imeli patok. Jaz ki sem imela mali čivacavo. Nije ljepšega prostora kot pa tu sem se rodila. Smo imeli mizerijo, ma polenta nam je manjkala. A vodo pa,